Meydannıñ timsalleri sayıla. Ve şimdi sanağa çıqacaq artist bugünki künde de Meydan radiosına yardım etmege devam ete. Sayğılı dostlar, sanada tekrarlanmaz DJ Bebek! Seniñ kibi bulamadım, qarşılaymız! Aça-aça közümi, ep inanmayım, Yalanlarnıñ eñ tatlısı, o-o-o. Alam, alam elini, alamam seni, Olamam amma iç sensiz, o-o-o. Aydı canım, amanım civanım, Sen menim içün ne yapayım? Aydı canım, amanım civanım, Tek seni bahtlı köreyim. Seni kördim, sevda oldım, Deli kibi aşıq oldım, Yüregimden atamadım, Seniñ kibi bulamadım. Seni kördim, sevda oldım, Deli kibi aşıq oldım, Saña beñzer ep aradım, Amma ep bir bulamadım. Seni kördim, sevda oldım, Deli kibi aşıq oldım, Yüregimden atamadım, Seniñ kibi bulamadım. Seni kördim, sevda oldım, Deli kibi aşıq oldım, Saña beñzer ep aradım, Amma ep bir bulamadım. Seniñ saçlarıñ, seniñ közleriñ, Sen bir meleksiñ, canım, o-o-o. Maña baqasıñ, maña külesiñ, Menim tatlım masalım, o-o-o. Ohşacam, öpecem, Benim nazik gülümi, o-o-o. Ol menim, ol canım, Tekrar yaşat qalbimi. Seni kördim, sevda oldım, Deli kibi aşıq oldım, Yüregimden atamadım, Seniñ kibi bulamadım. Seni kördim, sevda oldım, Deli kibi aşıq oldım, Saña beñzer ep aradım, Amma ep bir bulamadım. Seni kördim, sevda oldım, Deli kibi aşıq oldım, Yüregimden atamadım, Seniñ kibi bulamadım. Seni kördim, sevda oldım, Deli kibi aşıq oldım, Saña beñzer ep aradım, Amma ep bir bulamadım. Şübesiz, DJ Bebek eñ qıymetli mukâfatlarğa lâyıqtır, amma menimce Meydan radiosınıñ Mukâfatı bu insan içün pek qıymetlidir. Saund-prodüser nominatsiyasında ğalebe qazanğan DJ Bebekke mukâfatnı bermek içün sanağa belli bestekâr, folklorcı Cemil bey Karikov davet etile. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Elbet, tamam on yıl evel Radio Meydan birinci adımlarını yaptı ve onnen birlikte pek çoq müellifler. İlk defa, birinci kere öz yırlarını kösterdiler meydanda. Bu müellifler arasında, elbette, Rolan de bar edi. Kene de hayırlayım seni, Rolan. Lâkin men daa bir tarafını aytmaq istedim Rolannıñ. O, pek güzel bestekâr, aranjirovşik. Lâkin daa bir pek müim bir mesele bar, o milliy çalğı aletlerinde çala. Ve bu çalğı aletlerde inkişaf etmek çalışa. Çoq sağ ol. Sağ oluñız, Cemil ağa, ve daa bir kere aytamız, Sound-prodüser nominatsiyasında Meydan tarafından berilgen DJ Bebek ğalebe qazana. Hayırlı olsun! Maşşalla! Ardı-gür olsun! Sağ oluñız! Alğışlar, alğışlar em Cemil ağamızğa, em de Rolan ağamızğa. Aslında Meydannıñ mühlisleri dünyaca çoq, dünya boyu çoq ve şimdi eñ, belki de, parlaq hayırlavlarnı biz seyir etmege kerekmiz. Aslında Meydannıñ mühlisleri New Yorkta da pek çoqtır, sayğılı dostlar, ve aynı uzaq New Yorktan kelgen hayırlav sözlerini sizniñ diqqatıñızğa avale etemiz. Radio Meydannı doğğan künnen hayırlayım. Yañğırasın Radio Meydan bütün dünyağa! Yaşasın Radio Meydan! Radio Meydanlı on yıllıq yubileynen hayırlaymız! İşleriñizge çoq sağ olun! Radio Meydan hayırlaymız! Radio Meydan doğğan künen! Radio Meydan hayırlı yaşlar olsun! Radio Meydan hayırlaymız! Radio Meydan hayırlaymız! Radio Meydan hayırlaymız! Radio Meydan hayırlamız! Radio Meydan, biz siznen hayırlaymız bayramnen! Kontsertimizniñ partnörları, Aysu konditer merkezi. Aysu, sizniñ sevimli tatlılıqlarıñız. Respect Hall Resort and Spa, raatlıq içün eñ eyi yer. Tatlı divan, kofe s ambitsiyami, sladosti s traditsiyami. Şimdi ise, belki eñ beklenilgen duet. Elbette ki, olar ekisi de bestekâr, ekisi de öz yırlarını icra eteler ve olarnıñ ekisini de halqımız pek seve. Olarnıñ yırları meydannıñ dalğalarında ilk künlerinden başlap yañğıray. Asılda hayırlavlar programmasını alsaq, sayğılı dostlar, Doğğan kün, Körbek türküsiz men hayırlavlar programmasını tasavur etip olamayım ve añlağanıñız kibi, şimdi sanada. Toqta, toqta, Sevilâ. Mümkünmi men olarnı ilân eteyim? Kerçekten aytsam, bu menim balalıqtan büyük arzumdır. Öyle olsa, elbet, ilân et, buyur. Sayğılı dostlar, sanada büyük sevgimizni qazanğan Zore Kadıyeva ve Server Kakura! Qarşılaymız, dostlar! Men isteyim adamlar mabet olsun, Oyun-külkü iç bitmesin, çoq olsun. Aydın küneş parıldasın semada, Quvanç olsun yem-yeşil adamızda. Men isteyim nağmeler ep yañrasın, Ağır ava qaytarmalar çalınsın. Em yırlasın, em oynasın balalar, Feraklansın analar ve babalar. Şenlik kelsin, şenlik kelsin, Yeşil ada güllesin. Çeşit çeşit çiçek açsın, Çiçek açsın qoqusın. Oz yerini, oz yerini, Bülbül yırlasın tañda. Ne de güzel yaşaması Vatanda. Qırım bizim Vetanımız, Qırım bizim ğururımız. Er bir insan Vetanında arzu ete yaşamağa. Bizim dağlar, yeşil bağlar, Qara deñiz em qayalar. Yaşasın Vetan, bizler, qırımtatarlar! Bayraq, bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, Nesillerni, nesillerni bağlay bayraq. Bayraq, bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, Halqımıznı birleştirgen milliy bayraq. Merhaba deyim men uyansam saba, Ya merhaba deyler yaylalar. Olardan kele aqsemde sada, Çeçek sallay selâmlap dağlar. Ne güzel yaşamaq ana Vatanda, Sabası, aqşamı pek güzel. Uyansañ, közüñi açaraq tañda, Yüzüñi ohşasa hafif yel. Merhaba dey maña özen ve çayır, Merhaba, Vatanım, sabalar hayır. Merhaba dep meni özüne çağır, Merhaba, milletim, sabalar hayır. Turnalar keleler, turnalar keteler, Men ise dolanam uzaq diyarda. Aluştam Körbegim tüşüme kireler, Seskenip uyanam yüce tañlarda. Turnalar keleler, turnalar keteler, Men ise dolanam uzaq diyarda. Aluştam Körbegim tüşüme kireler, Seskenip uyanam yüce tañlarda. Hey, Körbegim, Körbek köyüm, Padişahlar sen köyü, Qalbimni biñ parça etip de bölseler. Hey, Körbegim, Körbek köyüm, Benim yaralı türküm, Er parçası kene saña dep yollanır. Yeryüzüniñ köküsinde gül kibi Qırım, Menim ana Vatanım, em menim yerim. Aqmeçitim, Yalta, Kefe, em eski Qırım, Aqyar, Kezlev, Sudaq, Canköy menim Qırımım. Aluşta, Alupka, Kerç, Qarasuvbazar, Zuya, İçki, İslâm Terek ve Büyük Onlar, Aqşeyh, Alma Tarhan, Saq, Bahçisaray, Baydarava, Or Qapı sizni selâmlay. Yaşa gülle Qırımım, menim Vatanım, Seniñ içün feda olsun qanım ve canım. Yaşa gülle Qırımım, menim Vatanım, Bir danemsiñ dünyada, canım Qırımım. Yaşasın Vatanımız, yaşasın milletimiz! Alla, alla ne güzel, er şey Alladan, Hiç bir şey ayırmasın bizni Vatandan. Alla, alla ne güzel, er şey Alladan, Hiç bir şey ayırmasın bizni Vatandan. Meydan radiosınıñ ilk kontserti olğanda. Zore hanımnıñ debüti olğan edi. Ve Zore hanım, siz aslında o künni hatırlaysıñızmı? Elbette, pek güzel hatırlayım, çünki pek eyecanlandım. Menim birinci çıqışım edi büyük sanağa. Sağ olsun Radio Meydan! Mende de bir sual olacaq Server ağamızğa, daa doğrusı rica. Yani aytılacaq şey yoq, mümkünmi sizni halq adından quçaqlamağa, Server? İşte samimiy quçaqlaşuvlar, sayğılı dostlar. Sağ oluñız. Ve endi eyecanlı daqqa, taqdirlemege de vaqıt keldi. Ve aqiqiy halq artisti namını qazanğan yırcılarımıznı, meydan sevgisini qazanğan yırcılarımıznı, Server Kakuranı Bestekâr nominatsiyasında ve Zore hanımnı Meydannıñ mukâfatı nominatsiyasında İsa ağa Haybullayev! Bilesiz, on sene sanki bir on kün dayın keçti. Aqılımda beşinci fevral künü 2005 senesi birinci meydan yañğırağanda epsimiz öyle bir eyecan yaşadıq ki, közlerimizni yaşlar aqtı. Neçün bu meydan adını ketirdik bu radiostantsiyağa? Onı 2004 senesi küzde dostlarımıznen beraber radionı tiklegen vaqıtında adı ne qoyayıq dedik. Birisi Melevşe dedi, birisi daa bir şeyler dedi. Dedik, toqtañız, biz ne maqsatnen o radionı ortağa ketiremiz? Maqsat edi, milletimizge bir destek olaraq milletni birleştirgen, milletni fikirin bilgen bir yer olmaq kerek, bir meydan olmaq kerek de, em de inşalla bu meydanda hayırlı künlerde körüşeyik, hayırlı haberlerde, şeñliklerde, em de öyle de olıp çıqtı. Bugün meydanda belli bestekârlar, yañı icdatlar, yañı sesler, yañı gençlerimiz çıqa, em de eminim de er vaqıt öyle olar. Onıñ içün ister edim aytmağa, yaşasın meydan, yaşasın qırımtatar halqı! Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, İsa ağa. İşte, mına, Server ağamıznı Bestekâr nominatsiyasınen taqdirleycekmiz. Server ağa, hayırlı olsun! Ve Zore hanımnı Meydannıñ muvafaqiyeti nominatsiyası ile hayırlaymız. Zore hanım, ardı gür olsun! Sağ oluñız. Sayğılı dostlar, siziñ aldıñızda aqiqaten de pek itibarlı insanlar, çünki İsa ağa Meydan radionı yaratqanlardan biri edi. Server ağa ve Zore hanım ise öz icadı ile bu meydannı toldurdılar. Çoq sağ oluñız, kene de keliñiz alğışlayıq bizim qaramanlarımıznı. Çoq sağ oluñız. Sayğılı musafirler, şimdi sanağa çıqacaq yırcı ve bestekârnıñ türküleri meydan yaratılmazdan evel yaşay ediler. İlk adımlarda radiomıznıñ muzıkal bazası tizilgende, şimci çıqacaq artistniñ yırları kerçekten de bu muzıkal bazanıñ temeli oldı. Qırımtatar yemekleri, Çiberekçi Nafe, Qırımtatar qızları, Qırımtatarım men, Sevimli apayım kibi yırlar Meydan radiosınıñ birinci sıralarında tura edi. Bu yırlarnen beraber halq Vatanğa avdet olıp başladı, adım bastı, yañı evler qurıp başladı. Bu yırlar Vatanda keçirilgen ilk toylarnı yaraştırdı ve bu yırlarnı diñlep, halq Vatan sözüniñ yañı ve aqiqiy manasını añlap başladı. Sanada añlağanıñız kibi, Edip Bahçisaraylı. Ah, milletim, men seniñ balañım, milletim, Sen hızmetim, insafım menim ve quvetim. Nasıl dülbersiñ, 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 Sensiñ, menim qanım da sensiñ, Menim canım da sensiñ, Dinim anım da menim milletim. Sensiñ, menim qanım da sensiñ, Menim canım da sensiñ, Dinim anım da menim milletim. Milletim, Dev yürekli batır milletim, Biñ selâmlar saña menim bitmez ürmetim. Nasıl dülbersiñ, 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 Sensiñ, menim qanım da sensiñ, Menim canım da sensiñ, Dinim anım da menim milletim. Sensiñ, menim qanım da sensiñ, Menim canım da sensiñ, Dinim anım da menim milletim. Milletim, biñ asırnı sen tespi kibi çekip keldiñ, Qırımtatar ulu adıñnı sen bütün dünyağa bildirdiñ. Ant ettim men, söz berdim men, Millet içün can bermege, Körip turıp milletimniñ közyaşını silmege. Ant ettim men, söz berdim men, Millet içün can bermege, Körip turıp milletimniñ közyaşını silmege. Sayğılı dostlar, bizim sanamızda daa bir nominant, Edip ağa Bahçisaraylı. Çoq sağ oluñız, Edip ağa. Ve Meydan radiosı bergen Vatan perver namını qazanğan Edip beyni hayırlamaq içün sanağa cemaat erbabı Emine hanum Avamileva davet etile. Emine hanım Avamileva, buyurıñız, Emine hanım. Bu çalbaş, amma er daima böyle impozant, amma men bilesem çoq böyle alçaqgönlü insan, istidatlı ve vatanperver, şeerci, bestekâr, yırcı, bizim yüreklerimizde çoq yılların devamında Ana ve hanım sevgisin uyandırğan insandır. Amma bu insan bizim yüreklerimizde daha çoq büyük, daha çoq quvatlı sevgi uyandırdı. Bu Vatan duyğusı, bu ana tili sevgisi ve ana-Vetan sevgisidir. Bütün dünyağa qırımtatar halqını bir millet, bir güç millet insan köstergen bu insandır. Radio Meydan on yılın devamında vatanperver sesi, qırımtatar halqını yaraştırğan sesi Edip bey Bağçasaraylı. Ve bugün Vatanperver nominatsiyasına nail oldı Emine hanım. Buyurıñız. Ve, aziz dostlar, bizim kontsertimizniñ final noqtasına yaqınlaşamız. Elbette, kene de tarihqa dalmaq isteymiz. Bu on yıl içinde meydan Şekillendi ve aslında bam-başqa oldı, deñişti ve bu deñişmelerniñ başında, elbette, bizim başlıqlarımız oldı. Olar olmasaydı, belkim de bu bayram da olmaz edi. Sanağa, sayılı dostlar, ATR telekanalı ve Meydan radiosınıñ icadiy muarriri Şevket ağa Memetovnı, ATR telekanalınıñ müdir muavini Lilâ Bucurovanı ve, elbette ki, ATR telekanalı, Meydan radiosınıñ baş müdiri Elzara İslâmovanı ve ATR telekanalınıñ kreativ müdiri Ayder Muradasilovnı davet etemiz. Men parovoz kibi birinci olıp berecem. Çoq sağ oluñız mında kelgeniñ içün. Men mına oturıp bu yerde em quvandım, em ağladım, em yırladım. Soñ öyle biledim, mına şunı stsenağa. Ketmene men mashara olup bu yaş adam içine öyle tatlı ta qırımtatar laf etken adam içine men şimdi ne mashara olup rusça aytacam? Onıñ içün bağışlacasıñız, men de tatarca aytacam. Bağışlacasıñız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Öyle tüşündim, kimsiz, nensiz qırımtatar yaşamaz. Ebet, Vetansız yaşamaz. Meydan bizim Vetanım, yüregemi Vetanım. Kimsiz, nensiz qırımtatar yaşalmaz, muzıkasız yaşalmaz, meydan bu muzıkamız. Kimsiz yaşamaz qırımtatar. Balasız, bez, bez detey, kak, Şevket? Balasız. Balasız yaşalmaz. Meydan bu bizim balamız, pek yaş balamız. On yıl. Onıñ içün on yıl, yuz yıl, biñ yıl, biñlernen yaşa meydan. Biñlernen qırımtatar radiolup yaşa. Qırımda yaşa meydan. Birinciden, çoqtan-çoq teşekkürler kelgeniñiz içün. Лучшая награда для нас – это когда у нас много радиослушателей, это когда у нас много телезрителей, это когда у нас полные залы, как сегодня. Еще раз огромное спасибо вам. Совсем скоро мы будем праздновать десятилетие телеканала АТР. Мы также ждем вас на этом празднике. Selâm aleyküm. Çoq sağ oluñız, дорогие наши слушатели радио Мейдан, наши гости. Спасибо вам за вашу поддержку, за вашу любовь. Для нас всех она бесценна. Отмечая сегодня первое десятилетие, первый юбилей нашего единственного крымско-татарского радио «Мейдан», и понимая, с каким все-таки достойным багажом мы идем в следующее десятилетие, мы хотим поблагодарить всех тех, кто создал радио «Мейдан», кто стоял возле его истоков, кто творил каждый день, развивая нашу богатейшую культуру и язык, кто каждый день наполнял его содержанием. И сегодня на этом действительно очень красочном, но очень знаменательном концерте, когда мы действительно созерцаем все наше такое народное, красивейшее, богатейшее достояние и ощущая самое главное, непередаваемую атмосферу такого счастливого национального единения, наша команда телеканала АТР и Мейдан с уверенностью идет в будущее. Sağ oluñız. Tamam on yıl evelsi bu yerge, bu masağa çıqıp, sizlernen beraber bu samimiy duyğularını bildirgen İsa bey Haybullayev aytqan edi, Eger biz bu meydannı açsaq, bizler onı devam ettirip olarıqmı? Ebet, olarıq. Ya ne kerek? Bizge para kerek. Daa ne kerek? Bizge bu zenaatnı sevgen insanlar kerek. İşte, mına bu insanlarnen beraber, bu basamaq-basamaq bu zorluqlarnen beraber biz sizlernen beraber keçtik. Ağır yıllarnı ve ağır yollarnı biz sizlernen beraber keçirdik. Sizler meydannı yaşatasız. Meydan sizlernen berabeş yaşay. Çoq sağ oluñız! Bu bayramğa ve bu tedbirimizge kelmek içün, elbette, siz körgen büyük bu muhteşem salonnı, siz körgen ATR televizionını, Siz gece-kündüz 20 saat, 24 saat diñlegen Meydan dalğasını böyle seviyege kötermek içün ayrıca bir insannıñ adını qayd etmege isteyim. Belli, milletsever, vatanperver bir insan, Lenur bey İslâmovnı ayrıca alğışlayıq. Meydan bu tek biz degil. Meydan bu sizsiz. Meydan sizlernen beraber yaşay. Meydan sizlernen beraber küreşe ve meydan sizlernen beraber yaşaycaq. Siz barsıñız, meydan bar. Siz barsıñız, ATR bar. Siz barsıñız, bizim sesimiz bar dünyağa tarqala. Epiñiz sağ oluñız, bar oluñız! Alğışlar ATR telekanalınıñ ve Meydan radiosınıñ icadiy müdiri Şevket Memetov, ATR telekanalınıñ müdir muavini Lilâ hanım Bucurova, ATR telekanalınıñ ve Meydan radiosınıñ baş müdiri Elzara hanım İslâmova ve ATR telekanalınıñ kreativ müdiri Ayder bey Muradasilov. Çoq sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler sizge halqımız adından çoq sağ oluñız. Allah sizden razı olsun. Elbette, bu milletperverlik ruhu sanki dersin avada şimdi ve soñki zamanları iç bir tedbirimiz milliy Gimnsiz keçmey aytsaq da ola, çünki bu da bizim birligimizniñ timsalidir. İşte, keliñiz beraberlikte milliy marşımıznı diñlep, kontsertimizni devam eteyik. Ant etkenmen, söz bergenmen, Millet içün ölürem. Ant etkenmen, söz bergenmen, Millet içün ölürem. Bilip qoru milletimniñ közyaşını silmege. Bilip qoru milletimniñ közyaşını silmege. Elimi körmey bir yaşasam, Qurultaylı han olsam. Elimi körmey bir yaşasam, Qurultaylı han olsam. Kene bir bu mezarcılar kelir beni körmege. Kene bir bu mezarcılar kelir beni körmege. On yıl evel, radiolarnıñ tökmelerini burıp, vatandaşlarımız çoq sesler arasında tuvğan ana tilini eşitmege arzu ete ediler. Radionıñ sesi o zaman diñleyicilerin farqlı duyğularını doğurdı, közyaş, quvanç, ayret ve eñ esası, ümüt. Yaşayışqa, kelecegimizge, ümütlerimiz kerçekleşkenine ümüt. Bugün de bugün halqımız çoq ümütler ile yaşay, ögümizde bir çoq ğaye, arzu ve maqsadlar turmaqta. On yıl evelsi aslında Meydan radiosı doğulacağına kimse ümüt atta beslemegen edi, inanmağan edi. Dağnı yüksek deme, murat etsen çıqarsıñ, baba-dedelerimizniñ bu sözleri aqiqattir. Keliñiz, sayğılı dostlar, onıñ içün öz areketlerimizni ve öz küreşivimizni devam eteyik. İnşalla, on yıldan soñ biz kene de bir arada toplanıp, yañı yeñişlerimizge quvanayıq. Şimdi ise. Yañğırasın Meydan radiosı! Oynañız, yırlañız, Vatanda külüp yaşañız, Göñlüñniñ sefası olsun meydan avası. Qırımda meydan çala, er bir köñül canlana. Gece-kündüz meydanda ana tili aşlana. Qırım boyu kezerim, Salğır boyun diñlerim. Vatanımda olğanı meydandan ögrenerim. Aqmescit, Kezlev, Canköy, er bir şeer, er bir köy. Saba, kündüz em aqşam meydandan ayırılmay. Er daim yanıñızda meydanıñ dalğasıdan. Külkü, şeñlik, areket, yaşasın bizim millet! Oynañız, yırlañız, Vatanda külüp yaşañız, Köñlüñniñ sefası olsun meydan avası. Seni men severim, er kün yanıñda diñlerim, Seniñ avalarıñ Vatanı yaraştırar. Qırımda er kün bayram, yañğıray coşıp meydan. Dalğasına sen qoşul, sen de bizlernen quvan. Meydanda şeñ haytarma, dalğasından ayrılma. Meydanı ep diñlerim, tilimni ögrenirim. Bir dalğa sen qoşul meydanğa, quvanç bağışla er saat, er daqqa, aha. Sen de qoşul efirge, quvanç bağışla bizge. Er daim yanıñızda, meydanıñ dalğasında. Radio.